Oke Bob, sekarang Mang Ayu lagi siap-siap beres-beres peralatan semuanya karena mau OTW-keun ke Soreang dan di sana sudah menunggu Eko mau ngoper OTW-keun. Oke, bobotoh alam dunia, Mang Ayu masih di JS Sport Hall, Kabupaten Soreang. Tadi sudah lihat-lihat, ada lapang futsal, ada badminton juga, ada kafenya juga. Dan yang pasti sekarang Mang Ayu sudah dengan Bapak Idot. Bapak Idot kan? Iya. Ya, Pak Idot sehat selalu. Nah, jadi Bapak Idot ini adalah salah seorang pengelola di JS Sport Hall seperti ini ya Pak ya. Ya. Nih Pak, saya mau tanya nih Pak. Tadi di depan banyak piala-piala penghargaan itu siapa yang juara Pak? Oh itu piala golf. Piala golf. Domba kebetulan yang punyanya dulu hobi domba. Koleksi pribadi. Oh itu mah koleksi pribadi, bukan tim dari futsal atau badminton di sini ya? Ada sih, cuman nggak disimpan di depan. Oh nggak disimpan di sini? Ada di. Oke. Banyak nggak Pak nih teman-teman setiap jam, setiap hari berapa yang latihan di sini Pak? Ya kalau per hari lah sekitar 12 lah. 12 tim, ya. 12 tim per hari futsal. Kalau badminton? Badminton ada sekitar 6 klub lah. 6 klub ya. yang latihan di sini. Yang latihan. Nih Pak, ada nggak sih Pak pemain yang terkenal, misalkan yang wah udah pernah profesional main futsal di sini siapa nih Pak? Kalau seingat saya dulu pernah Jajang Sukmara. Jajang Sukmara, Jajang Sukmara, Jajang Sukmara, awalnya dia ikutan dari JS. Ya, dari JS. Ya tim tim sepak bola JS. JS di sini. Cuman sebelum dia profesional. Sebelum profesional. Terus dari Persija juga ada. Dari Persija siapa Pak? Itu Heri Kumis. Heri Susanto. Oh Heri Susanto. Dari Persija pernah di sini. Dulu kan kebetulan dia orang sekitar sini lah ya. Dari gitu. Mulai SMP lah kalau nggak salah suka main futsal di sini. Oke, Pak, selama kan kemarin hampir 2 tahun nih corona. Iya. Gimana nih Pak? Sepi apa gimana nih? Ya untuk pada saat corona ya mungkin semualah termasuk JS juga. Sepi. GS ini teh? JS ya? JS. Ya. Sepi ya? Sepi. Terus gimana kan Pak, kan ini harus dirawat, harus bayar istilahnya office boy, karyawan gitu. Gimana gitu Bapak cari? Ya untuk itu ya itu mah pintar-pintar hatinya dari pihak ini aja yang punya Pak. Kalau untuk keuntungan ya untuknya istilahnya kita udah turun sekali lah. Turun sekali. Biasanya kalau misalkan kita sewa nih di sini untuk 2 jam nih berapa nih Pak? Untuk futsal? Untuk futsal per jamnya kita ada tiga tingkatan lah. 3 tingkatan pagi 80.000. 1 jam? 1 jam. Sore 90.000. Untuk malam lah dari sore ke malam 100.000 karena mungkin kalau malam pakai lampu kan ya, jadi lebih mahal. Badminton, kalau badminton kita sistemnya sewa per bulan, member lah. Oh member, tapi kok harus beli dari Bapak? Dari sini. Luar biasa. Oke, Pak Idot, udah berapa tahun Pak Idot di sini? Saya sekitar 87 lah kalau nggak salah. Dari tahun 87? Bukan, 87 tahun. 87 tahun. Kenangan yang tidak bisa dilupakan sama Pak Idot seperti apa sih selama mengelola di sini?
apa ya, kita punya banyak teman lah. Banyak teman dari rekan-rekan yang pusat, ya, jadi banyak saudara lah. Banyak saudara ya Pak Idot ya, Itu. oke. Yang paling berkesan itu aja. Yang paling berkesan, oke. Yang tidak berkesan ini nggak usah disebutkan Iya, Pak. Soalnya sok aya wae nu nganjuk, Waduh. anu kurang sok aya wae. Anu kabur seueur. Nu kabur seueur, anu kabur. Iya. Nu main futsal main. Main nyadak cai pura-pura Heeh. angkat. Wah iya. Ya alhamdulillah diridokeun. Jadi dokter, tapi eta manehna datang deui teh. Datang deui teh gaduh ka era. Punten. Tah maneh nu lalajo sia nya nu teu mayar inget-inget bisa ka bawa sia kudu dibayar. Oke, Kang Idot hatur nuhun pisan tos ngobrol sareng Ya, abdi. ya. Sing sehat selalu Pak Idot, Alhamdulillah. sukses terus Amin, amin. JS Sport Hall-na. Amin, Nuhun amin. pisan Pak Idot. Sami-sami. Ya, itulah obrolan saya dengan Pak Idot, pengurus pengelola JS Sport Soreang. Terkunci dalam ingatanku saat ragu memburuku, meneraku membelenggu sesak dada bertalu dan terus gemuruh. Dan hartaku jatuhku kan bangkit lagi, ku berlari. Dan aku kan tetap tegar berdiri, terus mendaki. Super Talk ngoper OTW-keun. Mang, Wih. jadi tadi udah lihat ya venue-nya ngeunaheun. Itu lain di Bandung sih, Kabupaten Bandung tapi Di Soreang. Soreang perkembangannya pesat-pisan edan Jadi ya ente yang paling ngaruh itu waktu tempuh ka dieu gara-gara aya tol Seroja. Seroja. Bisa mah ka dieu teh sabaraha puluh menit. paling ka hoream, Soreang, ke paling Soreang. hoream, paling hoream. Bisa nepi ka 2 jam ya mun 2 jam. macet. Ieu mah tadingan setengah jam orang setengah ke jam Bandung. nepi kan. Itu cerut teh. Berarti Kabupaten Bandung ini luar biasa perkembangannya, Perkembangan pesat, aksesnya juga oke. Nya, da Nya. ngomongkeun Ah. Soreang ya. Ah. Otomatis pasti bobotoh juga urang mah ingetna ka Jalak Jalan Harupat. nah, tapi orang saya akan ngomongin Persib ya. Tadi kan orang geus ningali venue di dia ya. Ya. Ngeunah. Luar biasa di dia. Tempat Itu JS Sport Hall. JS Sport Hall. Jadi tempat futsal aya Ari futsal 2. geus puguh. Geus puguh. Tadi aya main bulu tangkis tuh. Lapang hiji, lapang 2. Bulu tangkis juga aya sabaraha lapang, aya 3 lapang. Tempat nginum KB aya parkiran Kafe na aya. Wah, pokoknya mah luar JS biasa. Sport Hall di Soreang. Terima ya. kasih buat JS Sport Hall yang sudah kita di sini. Ini dia ngeuna Ini dia ngeuna pisan. Mang, tapi ieu tadi kan geus ngomongkeun Jalak Harupat ya. Hmm. Jalak Harupat. Ayeuna gara-gara tragedi kamari Persib main di Jalak Harupat. Kemarin di GBLA karena ada musibah ya akhirnya Pindah ke dipindah ke Jakarta. Jakarta Harupat dan yang membuat kita ya Tapi anggar mainnya harus penting. terima kok. Jadi ya geus kumaha kaayana tanpa penonton karena kejadian kemarin. Terus nu rame ayeuna teh lagi trending oge cenah naon Boykot. boikot salah satu stasiun televisi. Oh, itu trending. Nah, eta urang rek ngomongkeun. Jadi tentang boykotnya ya karena kualitas tayangan meureunnya, ieu ge sebetulnya ngaruh jeung jam tayang cek urang mah. Jam tayang. Da poek atuh da beda kan kru nu nyokot gambar teh kan kudu fitnya. Ieu main setengah salapan bayangkeun Ya, atuh. jangankan kru, mungkin dari tingkat keamanannya juga harus lebih waspada. Karena kalau jam malam Poek. itu, ya poek, rawan kejahatan. Cek kolot ge lamun geus magrib mah tong kaluar. Tong keluar, bisi aya kulit katincak cenah eta. Matangna bener pisan ya muncul urang ya. Kemarin kejadian di GBLA itu sebetulnya bisa diminimalisir kalau kita main siang apa sore sebetulnya. Siang apa sore? Jadi cek saya mah pasti ngaruh lah tingkat fokus kesiagaan gitu ya sama konsentrasi orang. Kalau main malam mah pasti agak kurang, Mang. Agak kurang. Tapi da kumaha deui eta kan eta nya nu mutuskeun kan stasiun TV ke Nu- rating teh ya. Memutuskan stasiun televisi, terus rating oge beureun manehna udah rating oge nya teu bisa naon udah geus teken kontrak. Cuman alangkah lebih baiknya mungkin nanti dari klub juga harus melihat lagi, mengkaji lagi kontrak-kontraknya itu tawar seperti apa. atuh. Udah ada Karena daya iya, tawar Mang, atau tong da- hayang di ente kok jadi tong hayang diintervensi ku salah satu nya ku anu nyiarkeun maneh tayang kudu jam sakieu, ieu kudu jam sakieu ulah Nya, eta atuh nya. mah operator liga jeung Operatorna nya PSSI. kudu Tapi ieu da pemain ge cenah baru bisa tidur teh subuh kalau main malam. Kan moal mungkin ya main peuting ya beres jam 11 perjalanan sare kan moal mungkin atuh da aya cicingna heula, Ya. ka angin-angin awak meh teu bau heula, mandi heula. Betul, bener Subuh bisa. sarena. Tah, kan kok lamun main malam gitu kan pengaruh tingkat keamanan juga mungkin pengaruhnya gede pisan. Nya atuh. Jadi tidak efektif pada intinya.
Jadi tidak efektif. Apakah si klub ini bisa protes atau bisa mengajukan lagi karena tingkat keamanan lah, karena apalah, bisa nggak itu seperti Ya protes, tapi kan bukan penentu kebijakan ya, bukan penentu keputusan. Penentu keputusan mah angger yang negonya itu operator liga, ya. Mungkin ada PSSI di situ, ya, sama stasiun TV-nya. sama stasiun TV-nya? Gitu. Jadi itu bisa ngajukan. Kalau klub nggak bisa. Sekedar protes, berkeluh kesah. Untuk di medsos ngagiring opininya bisa lah. Kirain provokator ya. Provokator. Wah, Terus ini Persib kumaha peluangna ya? Kan geus ideal ya. Maksudnya seperti yang bisa kita duga lah ya. Next step nih, kira-kira lawan naon wae emang nu tapi kan lawan hiji didinya geus gugur. Didinya geus gugur, didinya kan ngajagokeun Persib jeung Persibaya. Tuh Persib jeung Bayangkara urang. Oh, Persib jeung Bayangkara. Bayangkara. Lain Persibaya. Itu lain. Jadi ngomongin Persibna we. Persibna ini serba salah emangnya, jujurnya serba salah. Lamun Persib tiba-tiba juara we nya, misalkan juara nih. Naon sudah hambar aya korban kamari mah. Nah, makanya kudu dirayakeun gitu. Lamun juara, lamun juara, tapi nya berharap tetap juara. Nah, Kang Eko, yang oke, kita berharap juara. Cuman efektifnya tuh sih eta dari tim Persibnya sendiri yang sekarang kan pramusim. Memainkan hampir semua pemain intinya, yang membuat ada beberapa pemain yang cedera. Sementara tim-tim lain mungkin hanya memainkan gitu. tim lapis kedua. Seperti tetangga, tetangga. Seperti ayo nama ngomong tetangga, sangka Persikap ya. Wah, serangannya Persikap. Persikap pakai jalan Persikap. Siga Persija kan anak lapis kedua. Tah sementara di urang bener-bener memainkan serius pisan. Nah, jadi serba salah mang. Jadi tim serba salah ya. Tim serba salah terutama pelatihnya. Jika tahun kamari tah di Piala Menpora itu kan pelatih kan udah ngomongnya, ini kita nyari jam terbang, eksperimen ya. Nyonyo eleh jeung Persija. Ribut atau bobotoh nepi ka demo. Ya. Padahal itu kan pramusim. Jadi dianggap enteng, salah lamun teu juara ya. Sebenarnya nu ya keur barudaknya. Sebetulnya mah kamari teh lain masalah teu juaraana, karena elehna we ti Persija terus geus kagok nepi final gitu. Eta nu pertama ya. Eta mun dianggap teu serius serba salah kan, karena ekspektasi bobotoh teh ya. Tapi lamun dianggap heureuy, lamun dianggap heureut biasa lah gitu ya. Ya salah kan. Salah oge. Bobotoh serba hayang nu maksimal kan. Tapi lamun dianggap serius, jika kamari hasilna tah manya ieu pramusimnya batur mah nyoba-nyoba formasi, nyoba-nyoba pemain, ari Persib cedera. Si Ciro kan cedera. Si Ciro mah kamari urang ningali neunggel ieu atuh udah neunggel papan sponsor, euforia ningan mah. Ningali fotona teh masih mungkin tah. Henteu urang teu. Jadi diteunggel aya billboard diteunggel. Saking naon euforia ya. Ya tapi jadi keseleo kan. Oke. Berarti lamun kitu ayeuna mah bobotoh teh ulah naon? Maksakeun. Ulah maksakeun karena kieu meureun jang pelatih jeung manajemen ge pikiranna ada lamun usahakan urang teu serius kayak tuntutan bobotoh kudu juara, puting-puting hayang menang gitu kan segala gitu. Terus lamun misalkan si pelatih, si manajemen geus we paenkeun lapis kedua, ini mah da non istilahnya coba-coba pramusim, juara syukur teu juara oge teu naon karena mencoba formasi yang ada matakna. Jadi dibalikeun deui ka bobotoh ieu matakna bobotoh. Sebetulnya harus ngerti apa sih esensi turnamen pramusimnya. Pramusim ada memang buat nyoba-nyoba pemain, nyoba-nyoba formasi sama ngondisiin kondisi main bola, Mang. Karena kan udah libur lama kemarinnya. Ya. Berapa bulan, berapa minggu. Nah, mulai lagi tuh ke lapangan. Terus intinya apa? Nyari cuan. Kan pramusim teh aya sponsor, terus disiarkeun TV, ada bagian klub kan, yang neangan duit pemasukan. Tapi kalau untuk kudu juara mati-matian cik urang mah teu kudu sebetulnya. Tapi masalahnya ieu Persib, jeung bobotoh ekspektasi tinggi. Berarti ekspektasi itu yang mungkin yang bobotoh juga harus sadar diri, menyadari yang geus lah tong toh-tohan teuing beureun. Nya macana Persibnya mun rek gugur maneh ti ayeuna aing mere nyaho. Jangan sampai geus kabur asup final lawan Persija aing ge emosi. Emosi deui bener. Lawan Persija enggak macana mun rek gugurnya ti ayeuna teu naon bobotoh biasa. Tapi ulah gugur sih sebenarnya mah, tetap urang oge ada berharap mah. Cuman ya Robert juga teu kudu maksakeun kudu pemain inti dipainkeun, kudu menang teh kudu. Justru nyoba jelema pemain lapis kedua, apakah dia teh nanti bisa pas di ligana bisa menyeimbangi enggak pemain utama. Nah, itu yang harus dilihat sama Robert. Sebenarnya kieu Mang nya di urang teh nya salahna Piala Presiden ya. Karasa teu beda jeung negara baturnya.
Ari di urang mah Piala Presiden teh pamorna tinggi pisan kan. Komo nyatut ngaran presiden. Presiden. Mun geus aya ngaran presiden, berarti dari mulai pihak keamanan kan, polisi apa tuh ya memang kudu total menyukseskan. Karena kan ini acara bosnya kan, orang nomor satu di Nomor Indonesia. satu di Indonesia, betul, gitu. betul. Makanya seakan-akan Piala Presiden teh gengsinya tuh bisa menyamai Liga 1 atuh. Nah, harusnya ntar kuduna ya sosialisasi naonnya kalau Piala Presiden teh sebetulnya pramusim, terus diikuti jangan cuma Liga 1 gerasok. Oke mah dibuat Piala Presiden ya, semacam Copa deui mang. Oh, jadi aya ti Liga 2 na perwakilan. Mun di Jepang mah aya ngaranna Piala Kaisar, Emperor Cup. Oh, Emperor Jadi Cup. Yang namanya nyatut orang paling penting di negara ini, berarti bukan cuma buat klub-klub elit Liga 1, tapi milik seluruh klub lah, Seluruh tidak klub. buat rakyat. Buat, Oke. jadi dari mulai Liga 1, Liga 2, Liga 3. mun bisa mah Liga 3 miluan, tapi Betul. jangka panjang kan Copa nggak jangka panjang. Jadi lain beres sabulan jika ayeuna. Kan ari ieu mah istilahna jadi terkesan pramusim teh hanya untuk serius dan Bergengsi. hanya untuk peserta Liga 1 saja. Nyatur sadiana gede teuing. Gede tinggi sos kitu mah leutik atuh. Gede atuh mang kan kieu nya mun aya hadiah 10.000 genep bulaneun ya. Ieu mah 10.000 sabulan. Ya gede atuh. Gede atuh. Gede sakitu atuh teh? mah. Gede atuh. Keur Setelah orang pramusim. menang ngarokok meureun nya. Ya tenan naon. Ini heula urang ge. Nah, Kang Kok. Itu pramusim ya yang mungkin persiapannya tidak hanya Persib, semua klub juga hayang juara. Ya, lain Persib wae persiapan edan terus mencoba pemain asing oge. Ya, persiapan panpel oge. Ya, itu kan kudu diperhitungkan atuh. Kunaon di dinya Naon? ngomongkeun panpel seserian gitu. Henteu, orang teu serius, justru orang berduka. Itu kan persiapan segala kabehanana saacan bener-bener liga digulirkan. Nah, seperti apa persiapan mereka? Klubna siga kumaha, panpelna siga kumaha, terus daerahna oge kumaha, stadionna kumaha, kan itu jadi kelayakan, dinilai kan. Tah tentang stadion mah urang mah jujur ya, urang teh kan ayeuna keur deukeut jeung Jalak Harupatnya. Betul. Urang teh berarti geus nyoba teh selama Persib main ya di liga ya, liga paling luhur teh geus Stadion Siliwangi, GBLA, jeung Jalak Harupat. Didinya leuwih resep lamun main di mana? Yang paling berkesan, ya nu pasti mah nya orang pasti Siliwangi lah. Kahiji deket bisa lempang urang ge. Bisa lempang. Kaduanya ka pemain teh deket, gogorowokan istilahna ngekayak pemain atau wasit teh deket kan. Mere wasit, Pak eta calana soek, Pak eta calana soek. Ngaganggu. Nu reporter ge kaganggu, Nah, bisa diganggu. Bisa diganggu. Terus mun aya naon ya, mun aya naon ngaranna teh kan mun di urang mun aya kerusuhan teh mitigasinya, mun aya naon supporter teh bisa gampang arindit ka mana-mana, lancar. Dan di Siliwangi itu sering terjadi jebol kayak kok. Jadi nula aja teh dipikeun ke sisi lapang. Ya, center ban. Eta teh jadi nyala zaman Breto klasik pisan lah, klasik pisan. Nah, ayeuna nu saya ditanyakeun, mungkin nggak sih Kang Eko Siliwangi dikemas lagi, dibuat lagi atau direnovasi lagi untuk lebih internasional, untuk lebih profesional atau lebih baik lagi? Mungkin nggak itu? Problematik kalau Siliwangi ya. Problematik. Jadi gini, pertama kepengelolaan ya. Jadi cek saha Siliwangi nu Persib ya. Cek saha Siliwangi nu Persib lain. Siliwangi itu nu Pangdam. Nu Kodim. Lain Pangdam perorangan kan, lain. tapi iya, eta maksudnya kan gini, sampai sekarang ini kalau kita ngomongin stadion mang yang punya tuh cuma dua pihak. Nu pertama tentara, ya, tentara atau polisi, nu kedua pasti Pemda. Udah kita ngomongin gitu. Kecuali tempat latihan ya, kalau kayak Bali punya. Tapi kalau kita ngomongin stadion nih, stadion bener-bener, ya itu yang punya cuma apa? Pemda sama tentara atau polisi. Udah. Itu fenomena hampir di seluruh Indonesia seperti itu. Jadi nu boga sebenarnya klubnya. Jika PKT Bontang, tadi nu BUMN. Lain nu manehna. Oke, berarti itu pertama kan lain nu Persibnya, kepengelolaan pasti agak rumit nih, birokratis. Nu kedua, arsitektur dari Siliwangi teh itu kan jadul pisan. Itu rek dikumaha-kumaha ge pasti moal memenuhi syarat. Ini kan ada verifikasi mang stadion. Aya nu ngaranna teh FIFA Stadium Safety and Security Regulation. Udah susah Siliwangi mah. Jadi Siliwangi mah menjadi ieu mah heritage lah. Jadi bangunan yang untuk dikenang gitu ya. Tapi dipakai sekali-kali. Tenan naon itu. Karena nu jiga Siliwangi di kota lain teh aya mang. Jiga naon mun di Solo mah Stadion Sriwedari. Kan nu moderna Manahan kan, Stadion Manahan. Tapi aya nu klasikna Sriwedari.
nya gitulah di urang ge. Oke. Siliwangi Itu kudu aya. Siliwangi. Nu kadua kan orang boga GBLA. Cuman sampai saat ini GBLA teh lawan masalah lah, selalu bermasalah sampai terakhir kemarin pertandingan aya nu retak-retak, nu ieu Terus Ya. makin trauma anu maot. Heeh. Tenang-tenang opat jelema tah. Sok Ya. maneh teangan deui stadion di Indonesia ya di mana aya opat jelema maut di Ya, stadion. sampai meninggal si tah. Kumaha cek Kang Eko ayeuna GBLA sorangan nyata GBLA teh stadion megah. Istilahnya teh dibuat Jadi- pakai duit rakyat triliunan. Triliunan kan? Hah? Aya 1 triliun Jadi miliaran. mau di markup nya. Heeh, mun di Jadi, teh. jadi- Pokoknya masa gitulah. Tapi sampai ka ayeuna teu maksimal GBLA teh. Iya, jadi Ah. GBLA teh itu tenang naon ngomongkeun batur. Ya teu naon da orang mah kabeutina ngomongkeun batur mah. Jadi GBLA teh memang bermasalah sejak dalam perencanaan. Ya. Hmm. Jadi GBLA ieu dibangunkan di tanah rawa, di tanah gambut, nggak stabil nya, nggak stabil tanah gambut teh. Jadi hese lamun ngabangun bangunan segede stadion di tanah gambut. Gambut. Kudu aya rekayasa. Saya mah pernah baheula lalajo presentasina nya stadion GBLA zamanna pada Darosada. Eta teh aya dua cara cenah. Yang pertama adalah memasang tiang pancang ya lebih dalam dari biasanya. Seharusnya. Ari baturan bisa 2 meter yuk genap gitu ya. Terus aya rekayasa tanah gambut lah biar lebih keras atau apa gitu ya. Atau ya itu yang dua itu mereka jelasin kan. Sisana aya tentang rekayasa pondasi naon orang teu ngarti lah da lain orang teknik sipilnya. Intinya dari perencanaan lagi geus pasti bakalan hese we. Geus kitu lingkungan sosial. Oke. Kan sering ngeluhnya loba Banyak aya ormas, aya warga, nu aya warlock gitu nya. secara sosial kan. Secara sosial ge kudu diperhitungkan karena Persib teh kan ngadanengkeun masanya, supporterna masa kan. Ya pasti atuh warga sekitar teh gila euy aya faktor ekonomi datang ke tempat aing piraku aing teu meunang euy. Ya, Nah, gitu. itu ya. Sosial terus di perencanaan geus hese geus kitunya masalah hukum kan aya kan nu nyoceng-nyoceng. Ieu mah lain rahasia dan geus aya nu ditahan gitu geus aya nu dipenjara. Ya. Berarti kasus korupsi gitu ya. Kasus korupsi. Heeh. Geus kitu bangunanna sampai sekarang ya gitu ngaranna bangunan mun dikorupsi kan pasti dikurangan naonna ya spekna naon. Nah, sebenarnya dikurangan kudunya 10 jadi 8 meureun gitu kan. Matakna mun teu make semen ieu make aci meureun make tarigu. Lain make aci. Naon apu baheula nu Teuing matakna tah. Matakna jadi masalah kan. Pokoknya matakna mun ngaranna korupsinya dalam hal apapun pasti meninggalkan masalah. Matakna GBLA teh sebetulnya megah we mun dilalajuan ku maneh di rel. Di rel, bener. Lamun ti jauh, lamun ti pesawat, teu masuk GBLA. Tinggali cacatna nya. Tapi lamun ti deukeut, Ya, seperti kemarin kenyataannya kemarin banyak yang posting kan retak, si lantainya juga belah. Jadi kan itu nggak bahayakeun. Bahaya lah lamun misalkan penontonnya full pinuh bisa-bisa runtuh atuh. Ya, jadi jangan sampai kan jangan sampai terjadi hal seperti itu. Lamun stadion sampai gagal emangnya kegagalan infrastruktur eta teh lain ukur ngarugikeun ekonomi hungkul tapi secara nyawa bisa terancam. Nah, apakah dengan kegagalan infrastruktur itu yang akhirnya membuat Persib merod terjadi ngelola kumaha Ya eta? kan Persib teh kan jelemana paralinternya pasti gampang lah nitah jelema ngecek kelayakan stadion naon dan yakin orang ge mereka pasti naon pasti tahulah masalahnya. Cuma meureun nu paling rasional ya kalau Persib pingin pengelolaan ya GBLA meureun direnov. Da konsorsium ge kan loba duit gedenya. Oke, masalah direnov. Ngomong ke stadion itu mang Enggak tenang naon ngomongin Persib kan hubunganna jeung stadion. Jalak kan maksudnya ngomongkeun GBLA lihat teuing tak kumaha jalak. Jalak. Jadi baheula mah kan masalahna ka jalak teh jauh. Ayeuna mah geus gampang. Jadi baheula mah ka jalak teh perlu sababaraha jam saacan ieu teh kudu geus init. Karena jalanna macet, ada jalan Kopo, ada jalan Cibolerang, ada jalan mana pun lewat Leuwih Gajah ya. Leuwih Gajah anger macet kan. Nah, eta masalah tapi akhirnya setelah ada tol Soroja itu akses jadi semakin semakin lebih baik. Bahkan kan kalau stadion yang memenuhi standar internasional itu harus dekat ke rumah sakit. Iya, jadi dihitung waktu tempuh misalkan mun aya naon ambulans ieu bisa nepi kurang dari setengah jam. Nah, ieu tentang jalak harupat ya, loba nu teu merhatikeun ya. Ini salah satu kebijakan paling jenius cik urang mah. Naon tah? Jadi hari GBLA mah pas rek dibangun teh geus ribut kan. Akhirnya muncul spekulan tanah atuh. Jadi mahal. Jadi kosna teh gede. Ari jalak harupat nya baheula teh Pak Obar Sobarna cicing. Iya, jadi cicing jadi
murah. Itu teh kalau nggak salah nggak sampai 100 miliar kalau nggak salah. Jeung jalak Hari gini aya stadion alus megah kapake. Timnas didinya. Akses jalan geus alus, ka rumah sakit deket. Jadi ideal jalak. Ideal jalak. Bahkan bukan buat Persib sendiri ini. Jalak itu tuahnya kieu pisan. Persib mah ese eleh di jalak mah aslina urang mah sing ngajeutkeun. Ari di GBL mah pernah kena eleh di GBL apa di jalak mah ese eleh paling banter draw. Masalahnya adalah jalak ayeuna dipake ku Persikap. Sebenarnya nu kitu teh ngaruh mang gengsi atuh maksudna urang teh tim kotana nya AS Romana piraku rek ngambilkeun Laziona kabupaten. Nah, itu teh diperhatikan oge. Kudu diperhatikan. Yang harus memperhatikan teh berarti manajemen. Makanya ada kesawilan lain orang atau naon orang supporter. Urang mah saukur memberitahu mengkritik, benang urang baru mengkritiknya. Da urang mah ngritik oge membangun nya supaya Persib lebih baik. Bener. Sekarang GBLA sampai sekarang kan itu jelas. Da mengkritik teh naon mun membangun. Misalkan aya jelema kan sok ngomong, lamun kritik teh kudu aya solusi dah henteu. Ngaranna ge ngritik mah ngritik we salah. Ari kudu aya solusina mah atuh. Naon atuh kan solusina mah nya geus GBLA dikelola atuh. Maksudna dirinya mun rek mengkritik Persib, kritik we teu kudu aya solusi, teu kudu membangun teu naon. Teu kudu membangun. Jadi barudak nu nonton ya lamun rek kritik Persib naon, teu kudu aya solusi, geus we kritik naon gitu. Itu. Ya. Nah, nih Kang Keko. Sekarang kemarin kan ada korban, kita juga turut berduka cita. Waduh, ya pastinya kan. Bisa. Nah, kan ini penonton itu kan membeli tiket. Apakah dari tiket itu penonton itu ada asuransi, ada dapat asuransi, terus dapat perlindungan? Ada nggak hal-hal seperti itu? Mang didinya jadi serius, tapi tenan naon serius. Tenan kan ya, lebih paling ada undang-undang keolahragaan yang baru ya. Itu ada pasal yang mewajibkan. Jadi kalau penonton nonton pakai tiket ya, maka itu harus dijamin kenyamanan sama keselamatan termasuk asuransi. Di undang-undang yang baru ini. Makanya kemarin ada anggota dewan tuh, ketua komisi 10 ya, itu menyarankan kompetisi ini di stop aja katanya sebelum klub-klub ini siap untuk mematuhi aturan itu. Jadi saya emang ngomong ideal ya, kita mah nggak ngomongin mundur ke belakang. Ini ada nggak ada, teuing orang mah tengurusan. Tapi kedepannya memang harus. Jadi asuransi itu melekat di tiket. Melekat di tiket. Jadi lamun aya naon, bobotoh yang atau supporter yang bukan hanya untuk bobotoh, mungkin untuk supporter seluruh Indonesia yang membeli tiket ada melekat ya asuransi keselamatan termasuk ya kalau mau ideal ya kayak di Jepang. Kalau ada orang punya tiket tapi gagal masuk dan penyebab gagal masuknya itu bukan karena dia ya, tapi tiba-tiba ada yang nempatin kursinya, tiba-tiba aya naon, itu harusnya diganti itu sama panitia. Harusnya diganti sama panitia. Gitu. Berarti kan kalau sekarang di kita belum seperti jauh, karena tingkat orang mah boga tiket itu bisa asup stadion atuh kumaha caritana. Eta teh masalah anu teu beres-beres di zaman liga zaman Beto nepikeun ka zaman ayeuna teh kitu. Sebenarnya masalah kayak gitu teh kan bukan baru kemarin ya. Ini tuh ya jadi rame masalah overkapasitas karena aya korban kamari aya nu maot. Coba lamun aya mun eueuh nu maotnya kalau nggak ada korban jiwa angger we pasti terulang lagi. Ini teh bukan persoalan mendadak kemarin, enggak. Ini tuh bisa diprediksi dan terus berulang. Ya, kalau Persib main teh sering pisan banyak ya orang yang udah punya tiket malah nggak bisa masuk. Artinya apa? Artinya ada orang-orang yang nggak punya tiket udah ada di dalam. Nah, Panpel teh kudu mikir ya. Panpel nih, saya nggak ngomong cuma Panpel Persib. Tapi Panpel seluruh di klub manapun. Ketika Anda mendapatkan uang dari penonton kan konsumen ya. Misalkan Anda menjual 20.000 tiket habis ludes ya. Jangan lepas tangan. Oh, geus menang duitnya, geus. Lalu tugas Anda berikutnya adalah memastikan bagaimana 20.000 pembeli tiket itu bisa nonton dengan nyaman dan selamat. Iya mah duitnya hayang dicokot, tapi tanggung jawabnya coba tanggung jawabnya kayak gimana? Berarti disortir jelema-jelema nu teu boga tiket, jangan sampai masuk. Karena kalau misalkan orang-orang nggak punya tiket itu masuk, berarti bisa mengganggu orang-orang yang punya tiket. Jadi disortir atau sabar haring kan sebetulnya teknisnya gampang ya. Misalkan dari pintu yang paling luar, pintu lah. Dari mulai Soekarno-Hatta ya, misalkan ring 3 lah, dari ring 3 dilihat. Jadi yang nggak punya tiket nggak boleh masuk. Ring 2 ring paling dalam sebelum pintu tribun. Nanti kan
cuma diisi orang-orang yang sudah berpunjat bertiket. Ya kan moal aya masalah juga kamari, moal pas sedek-sedek, moal patincak-tincak. Atau aku mau tuh saya ajak jadi panpel? Ah, siapa Jadi, tuh? mau? Enggak. Urang mah teu sanggup mang jujur. Nah, alasannya Teu sanggup. Itu mah tanggung jawabnya gede gitu ya. Tanggung jawabnya gede dan lamun aya naon, teu bisa sare. si Gayana. Aya nu teu bisa sare. Jadi kieu baheula mah kieu mun dipetete alus ya. Kayaknya mah kamari berkerut. Tapi nggak apa-apa. Itu artinya apa? Itu artinya orang-orang di Panpel memang menyadari kalau tentang nyawa itu memang Anda harus nggak nyaman sekarang gitu. Karena kan mengakibatkan anak orang loh. Bayangin, anak orang dibesarkan puluhan tahun, tiba-tiba meninggal cuma gara-gara nonton bola. Itu logikanya di mana? Orang tuh nonton bola tuh yang senang-senang, nikmatin hidup. Jadi nonton bola teh tong dibayarku nyawa ulah. Nggak pernah ada pertandingan semegah apapun senilai nyawa manusia. Real Madrid lawan naon? Barcelona. Kudu aya maut. Oh, ini karena pertandingan besar maka wajar ada yang meninggal. Oh, berarti kalau begitu nanti kalau kita punya rezeki panpel di seluruh Indonesia kita studi tour, suruh belajar ke luar negeri. Atau misalkan nanti panpelnya naturalisasi saja dari luar negeri, itu lebih aman. Enggak, karena panpel yang di Bandung kemarin ya, itu saya mah udah diskusi sama orang-orang teknis ya. Jadi panpel yang di Bandung itu memang udah nggak mampu, udah nggak layak untuk menggelar pertandingan dengan tingkat penonton sebanyak pertandingan Persib. Gitu. Udah nggak sanggup aja. Berarti tadi kenyamanan orang supporter yang punya tiket itu harus diutamakan. Iya dong. Ya. Kan Intinya Persib kan itu. sering ngomong itu bisnis. Sok mana mun rek bisnis nu bener. Duitna dicokot, tapi hak konsumen dikasih juga. Cenah mana ngomong bisnis sip. Tapi si konsumennya tadi diberi kenyamanan. Ayeuna orang balikeun we kan Persib selalu ngomong, "Oh, ini klub profesional, bisnis." Ya mun bisnis nu bener gitu loh. Jadi duitna dicokot, hak orang dibere atuh. Oke, berarti Kang Eko ini untuk kedepannya mungkin juga untuk para supporter dimanapun, bukan hanya di Jabar atau di Bandung ya, di seluruh Indonesia, Asia Tenggara, Asia, kalian kalau mau nonton ya sebisa mungkin safety lah ya, bisa istilahnya menyesuaikan, sekiranya bisa membahayakan ya mundur saja, lebih baik mundur, jangan memaksa. Orang mah minang kalau kira-kira udah riuh ya, walaupun punya tiket, balik aja mang. Balik aja. Gitu. Lebih baik begitu ya. Tapi maksudnya balik teh bukan berarti dibenarkan ya, karena maksudnya dibenarkan panpelna geus lah. Watir panpelna ge da capeun enggak, tetep panpelna mah kudu disalahkan. Harus bertanggung jawab tetap karena kita sudah membeli tiket. Seperti konsumen itu. Orang teh. Ya. Itu mang. Terima kasih Kang Eko. Kita rek futsal rek dipake sia lapangan. Wah, tapi benar ini di JS Sport Hall. JS Sport Hall ini luar biasa. Jadi buat teman-teman nih, tinggal geus gareuleuheun ka urang-urang tinggal rek main futsal jam sakieu kalau dipake jadi ngobrol. buat teman-teman nih sekitaran Soreang ataupun di mana yang mau menggelar turnamen futsal ataupun badminton, datang aja langsung ke sini ke JS Sport Hall. Gampang pisan aksesna aslina. Aksesna gampang, tempatna ngeunaheun. Hari orang Soreang mah geus puguh apal. Iya, bisa di keluar Bandungnya kan bisa kan. Keluar tol nya langsung belok kiri. Geus papai jalan langsung aya JS Sport Hall. Oke. Itu tinggal geus ngarambek. Oke. Bisa digulung. Kita pamit. Ya. Oke, bobotoh salam dunya. Urang langsung tulen. Yes. Pamit heula atuh. Kita pamit heula atuh. Kita pamit sampai ketemu lagi di Super Talk Ngopor OTW.